Bang Jack mau berangkat kemana nih? Ini Bang, mau berangkat ke ini Bang nih, ngirim ke bis Prima Jasa. Bis Prima Jasa, pool bisnya ada di mana nih Bang Jack? Di Ciputat PO-nya. Ini jurusan Kuningan nih, Kopo. Turunnya di Kopo. Oh, ini ikannya buat ke mana? Jadinya ke ini ya? Ke Kuningan. Kuningan. Wah, Kuningan berarti jauh sono ya? Iya, Jawa, Jawa apa tuh namanya? Udah perbatasan Jawa Barat. Oke Bang Pian nih berangkat nih. Oke Bang Jack, hati-hati di jalan Bang Jack.